Karapi minta karapi katanya. Tuh, lu tanda tangan dijidat boleh ya, dijidat ya. Emang penggemar kadang-kadang maunya pada ini ya. Apa? Seenaknya gue kayak manggil tukang somai. Si Kolga minta tanda tangan dong. Ya udah gitu. Sini. Eh, ditanya, ditanya. Mana tutupnya, Kak? Mana tutupnya katanya? Mana tutupnya? Ya Allah. Dia membat tutupnya. Buset. Eh, tapi ya. Banget kayaknya orang. Bagus itu namanya fans yang dekat dengan Senyum manisku persembahkan demi menggapai indah impian, bukan hanya diangan. Di sini tempat berbagi ceria. Idola semua idola, mari warnai dunia. Kau dan aku bersama. Idola ciri, idola semua idola, mari warnai dunia. Kau dan aku bersama. Re mi fa Mi fa sol fa sol la si do. Berikan yang terbaik untuk semua. Yeay, sahabat dahsyat. Sekarang kita lagi ada di Studio 1 RCTI. Yoi, dan ini di sebelah kanan aku ada Paton, ada Lintar, ini adalah alumni-alumni Idola Cilik, ada Satu lagi Debo ada Debo juga. juga. Dan juga nanti siang, Betul. jam 3 kita Jam akan 3 live sampai dengan konser Super 4.30. Dahsyat menuju pentas Idola Cilik. Yeay, 2013. Ada siapa aja bintang tamunya, Mel? Ada Cowboy Junior. Yeay, Cowboy Ada Sweetie. Junior. Sini, sini. Wey. Terus ada Wah, ngalangin, ngalangin. Ada Sweetie. Sweetie. Ada Ada juga Debo dan Oh, Lintar. Yeay. Ada juga Paton juga. Dan nanti pokoknya jangan lupa jam 3 kita harus nonton konser Super Betul. Dahsyat menuju Jadi, pentas Idola Cilik. Yeay. Betul. Kak Raffi, Ya. jadi habis dahsyat jangan kemana-mana, tetap di RCTI. Jadi Pasti. sampai jam 16.30. Ya. Eh, coba aku pengen nanya, Bastian, Bastian kan alumni Idola Cilik. Gimana rasanya jadi Idola Cilik waktu itu tahun berapa? 2008. 2008? Iya. Gimana ikutan Idola Cilik, seru nggak? Seru, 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 seru. Seru. Ya. Coba siapa Masuk lagi? berapa besar? Sampai 12. Sampai 12 besar. Sampai 12 besar. Coba Paton, Ya. Paton. Kamu waktu itu juara 2 kan? Iya. Idola Cilik tahun berapa? Sama kayak Bastian. Sama kayak Bastian. Gimana rasanya waktu itu ikutan Idola Cilik? Seneng, deg-degan, ya, campur aduk lah. Campur aduk. Dulu Wah. dulu kenapa pengen ikut Idola Cilik? Ya pengen jadi yang nomor 1. Oh. Gitu pokoknya buat anak-anak Indonesia harus ikutan Idola Cilik kalau pengen jadi bintang. Betul. Coba Kayak aku pengen mereka nyapa, nih. halo adik-adik. Tos dulu dong, tos Hai. dulu, tos. Ini paling semangat Yeay. banget, namanya siapa? Akbar. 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 Emang ikutan Idola Cilik pengen jadi apa sih? Menjadi artis dong. Pengen jadi artis. Coba nyanyi dikit dong, nyanyi dikit dong. Idola. Idola cilik, idola semua idola. Mari warnai dunia, kau dan aku bersama. Idola Nyanyi juga cilik, semuanya boleh. Idola semua idola. Mari warnai dunia, kau dan aku bersama. Yeay. Akbar keren. Dan juga selain Akbar. yang bisa nyanyi Akbar, ini namanya siapa? Baru di. Baharudin katanya bisa kayak Kak Olga ngikutin Betul. jilat investigasi. Coba aku pengen Jilat. lihat. Pemirsa, kami datang di Silat Investigasi. Pemirsa, kami Barudin Silat Investigasi. Tunggu, kayaknya dia bilang investigasinya Tuh kan, salah ya kayak. seru kan Idola Cilik, seru nggak? Betul. Dan nanti kak, Sini sini. Dari tadi muter-muter aja. Siapa namanya? Ini ikutan Idola Cilik juga? Iya. Hah? Nggak, kamu ngapain di sini? Kamu melatih koreografi ya? Iya. Eh serius, kamu melatih koreografi? Iya. Gimana anak-anak Idola susah Cilik nggak finalis yang sekarang? di aturnya? Banget semuanya. Oh. Tapi suka pada nggak dengerin. Oh, suka pada nggak ngedengerin, harus ngedengerin. Ya udah, kalau Betul. mereka nggak dengerin kamu, aku mau kok dengerin kamu ya, nggak usah khawatir. Yang pasti Oke. Kak Raffi, Iya. selain anak-anaknya semangat nanti pas konser super dahsyat menuju pentas Idola Cilik 2013 banyak kejutan-kejutan, betul. Kita kesini Amel, Ayo, kita ayo, ke depan ayo. lagi. Wah seru banget pokoknya sahabat dahsyat, jangan lupa. Nanti Betul, jam nonton 3, jam 3 sampai ada dengan jam- konser super dahsyat Betul. menuju pentas. Idola Cilik 2013. Idola Cilik, idola semua idola. Idola. Jangan kemana-mana tetap di dahsyat. Sahabat dahsyat. Pas banget nih. Sahabat dahsyat, sebentar. Pas banget karena di sini udah ada Seven Icon. Betul. Seven Pergi Icon itu pergi kan favoritnya sana Opa. sayang. Jangan terus pergi dulu. Oh, iya, Ini udah. ada yang sakit. Siapa yang sakit? Seven Icon, kita sama-sama ngucapin buat papanya Opa semoga cepat sembuh. Amin Soalnya ya Allah lagi ya Rabbal Oh, Alamin. orang tuanya Opa. Iya. Aduh. Seven Icon silakan diri sampaikan biar senang. Semoga cepet sehat lagi buat Yeay. Wujudkan. Wujudkan. Tunggu. Mimpi kamu menjadi bintang di Betul. Idola Cilik. 2013. Mulai hari Minggu hari ini nih 1 Desember. Salah. Mulai hari Minggu 1 Desember pukul 12.30. 1 Desember kemarin. 1 Desember kemarin. Kok Hari kan ini tanggal tunggu. 2. Tapi di situ tulisannya Minggu. Minggu kan hari ini. Hari ini 2 Berarti- Desember tante yang mana? Dari hari Sabtu. Apa? Tante. Jangan manggil tante. Kayu. Ses. Seskamling. Mulai hari Minggu 2 Desember pukul 12.30 hanya di RCTI. Oke. Hari ini juga ada sore ini kan? Ya, Betul, ada. konser menuju Idola Cilik 2013. Ayo, hari ini capcus. jam 15. Oke. Ada Cowboy Junior, si Sweeties, dan masih banyak lagi. Yoi. Nggak, tapi yang pasti hari ini ada anak-anak datang dari Makassar. Mana? Oh, dari Asia. jauh, jauh. Yang mana dari Makassar? Apa kareba? Apa kareba baji-baji? Kamu yang mana? Kareba, Yang ini. Makassar. Pinjam mic-nya ke Amel. Yang mana? Siapa namanya Kak Olga kalau boleh kenalan? Olis. Siapa? Olis, pensil Olis. Pensil alis. Olis orang Makassar? Iya. Datang ke sana. Kamu mau kemana? Malu, malu, malu. Ditanya sama Kak Olga kayak ditanya sama polisi. Takut, takut. Sini. Sini deh. Lucu banget sih. Lucu banget, imut banget kayak kacang mede. Aduh, imut deh. Iya, kelas berapa kamu? 1. Kelas 1. Suka nonton dahsyat? Suka. Ih, senang nonton dahsyat. Suka. Iya, kalau boleh tahu bisa nyanyi nggak? Suka. Suka, semuanya aja suka. semua. Bisa nyanyi, yuk, Mak, nyanyi yuk ke tengah yuk. Coba nyanyi. Nyanyi, yuk ke tengah. Kita Coba. nyanyi lagu anak-anak. Lagu ayo. anak-anak lagu ya. Coba. Yang Mana? lagu anak-anak. Putus nyambung, Mana tadi? putus nyambung, putus Sebentar. nyambung. Sini. Yo. Ada lagi? Gue suruh nyamperin. Yo. Kurang ajar banget ya. Kak Olga minta tanda tangan dong kata gitu. Terus samperin di gue kek. Sini. Oh, ada yang minta tanda tangan. Udah biarin saya sampai mikir biar ini biar Kelihatan, penonton tahu. kelihatan. Biar masuk Ayo, TV, lo masuk minta TV. tanda. Mikir Kak Olga mau kasih tanda tangan. Ada kali artis sini Kak Olga. Kak Olga, jangan tanda tangannya jangan di baju. Iya siap. Di baju bisa dicuci, tanda tangan di jidat. Iya. Habisnya Sini, baju iya, lu hari sini. ini kayak Sini. tukang sirkus. Kesinian. Cie, tanda tangan. Karapi mana? Karapi minta karapi katanya. Tuh, lu tanda tangan di jidat boleh ya, di jidat ya. Emang penggemar kadang-kadang maunya pada ini ya. Apa? Seenaknya gue kayak manggil tukang somai. Sini Kak Olga minta tanda tangan dong. Ya udah gitu. Sini. Ditanya. Mana tutupnya, Kak? Mana tutupnya katanya? Mana tutupnya? Ya Allah. Diembat tutupnya. Buset. Tapi Pedis ya. banget kayaknya orang. Bagus, itu namanya fans yang dekat dengan idolanya. Yep. Nah, sekarang kan udah ada Seven Icon. Udah keren-keren seragamnya. Kita juga keren Iya. nih pakai kostumnya nih. Iya Ini kita lagi pada pakai taksido. Tahu nggak taksido? Apa itu? Taksido. Taksinya Tata Dado. Taksi. Nyanyi, nyanyi, yuk. Nyanyi Nyanyi ya. anak-anak. Oke siap. Oke. 1, 2, 3. Libur telah tiba, libur telah tiba. Hore, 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 hore. Hore! Simpanlah tas dan bukumu, lupakan keluh kesahmu. Libur telah tiba, libur telah tiba, hatiku gembira. Bisa nyanyi lihat kebunku bisa? Bisa nyanyi lihat kebunku. Lagu limbat, limbat ya. Lihat kebun. Limbat kebunku. Lihat, lihat, lihat. Salah aja. Sekolah lo di mana sih, di pohon bambu? Lihat itu bukannya. Lihat, One, Ayo two, bajunya three, dilihat. four. lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang kuning, ada abu-abu. Salah lo. Setiap hari Ku siram semua, Mawar melati, semuanya indah. Tak tituk titak tituk titak tituk. Tuk titak. Oh jadi nyambung ke naik delman ini beda. Terserah gue deh, orang gue mau naik delman kan naik tangkot kek. Ya lo Ya, kita mau Kita mau Jadi- ngucapin sesuatu iya. ya. Oh mau ngucapin. Iya, bareng-bareng yuk. 1, 2, 3. Opa tetap semangat ya. Jangan sedih. Saya juga, Eh, saya orang, mau ngucapin. orang bapaknya Opa yang sakit kenapa Opa yang dikasih semangat? Saya mau ngucapin. Satu lagi. Opa, tetap Opa. Sarange. Oh, sarangnya itu sayang. Jangan Cinta, kalau ke cinta, opa jangan tetap semangat. Apa? Opa tetap ubanan ya. Rapi gak boleh begitu. Tahu. Eh, Opa biar eh. tambah kenceng kulitnya ya. Ya. Jadi Ini kita ada ini yang mau harus kirim salam. cintai Kirim salam. lagu Oh, anak salam dari Indonesia Makassar. nih. Kirim, Dek, mau kirim salam buat siapa? Mama, papa? Mama. Mama, Iya. mamanya ikut hari ini? Iya, Iya. Bapaknya ikut? tidak. Tidak, bapak kemana? Kantor. Kantor, kantor. Kalau ngomong sembarangan. Kantor. Pas lu nanya Bapaknya papanya kemana, kantor. di belakang ada nyeletuk gak? Ada nyeletuk apa? Kawin lagi, kawin lagi. Sama aja lu. Nggak sembarangan lu semua orang. Belum pernah disiram semen. Ya udah, kalau gitu. Oke, terima kasih. Ada Oke, dari kita Manado mau juga. salam-salam Ada nih. dari Manado. Ada dari Manado, man, dari Manado. Sini Mbak, nggak apa-apa Mbak, jauh-jauh dari Manado untuk Banyak cuma datang ya. dahsyat dong. Tepuk tangan dong buat Ya. sahabat dahsyat. Sini Mbak. Ya, Iya, sambil sayang. ada dari Manado kita juga mau ngucapin selamat menempuh hidup baru buat Rahmat Permadi. Asprot Oke. RCTI Ya. loh. Eh, pinjam baiknya Amel, pinjam baiknya siapa namanya? Si Mbak Lu salam-salaman, salaman kayak lagi kayak kawinan. Iya. Dari Manado. Dari jam berapa datang? Dari berapa hari? Enggak, kemarin ikut lomba bintang FTV model dan acting. Oh, gitu. Oke, oke. terima kasih. Silakan duduk lagi. Udah gitu doang. Udah gitu aja lah. Gitu doang. Basa-basi doang. Besok ada siapa? Bulan Jamila. Oke, Ada cakep. Ima Dharma Wangsa. Ada Boyen. Boyen. Kangen Band. Motion. Motion. Besok kita live dari jam 7 sampai jam 9. Iya dong, pokoknya rame banget besok ya. RCTI. Besok akan ada duet spesial Olga Dewi Persik dan Olga dengan Agnes Monica. Nah. Tunggu besok dahsyat jam 7 pagi hanya di RCTI. Oke. Oke. Tunggu penampilan saya dengan Dewi Persik Beneran besok lu dan duet? Agnes Monica. Iya. Lu beneran duet sama Agnes? Saya minta maaf Emang ya. Agnes Monica aja bisa duet sama Michael Bolton. Ya Allah. Kak Olga tuh bisa. Jangankan sama Michael Bolton, sama kentongan satpam juga dia bisa duet. Ya udah ya kalau gitu, mohon maaf kalau salah-salah kata. Terus bersikap dan berpikir positif. Iya. Ah, ngomong lu sedet-sedet ke jalanan macet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maju terus musik Indonesia. Terus berkarya untuk bangsa. Dadah. Cinta kita cuma satu buat dahsyat.